Okay, I want to see here. I got 61, 37, 61, 37, 61, 37. Okay, that's what I got there. Now, the separation here is this what get Pablo, this is what gets wear out. Look, 6137, 6137, 6137. Este material es más fuerte que este. Y por eso es que se come este y no se come este. No tiene rayazos ni nada. Yo chequeé ese. Eso no tiene rayazos ni nada. Lo que hay que cambiar son los separadores. Los separadores de eso es lo que hay que cambiar. Es mucho más barato. Porque no tienen desgaste. Esto no tienen desgaste. Es bueno también que sea una Lija 2000. Suavecita para darle el... Sí. Y limpiarlo bien el tubito. Limpiarlo bien limpiecito. Y ahí estamos a nivel, pero como quiera hay que sacar todo ese caballete out, porque esto no entra de otra manera que sacando todo el caballete. Wow. Houston, we got a problem. I need one here. Move it there. Maybe, I need to get out this. The ball. Sí. Yeah, I need to get the ball para que se deslaquen. Porque imagino que tiene una media luna los tubitos. Hay que ver en Mitchell a ver cuánto es el tiempo. ¿Ir a la computadora? Yo llamé al que trabaja en la Chrysler para que me chequeen a ver si los tienen allí. ¿Ah? Sí. Ya yo le envié la información del carro en BIN y entonces van a chequear a ver si los tienen. Pero esto es next step, es montarlo, prenderlo y se supone que el fallo se le vaya para el casino. Sí. Aquí en Pablo's Repair Shop, this is a diagnostic and we end this.